Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. АллахӀ Дала декъал бойла. Бесилахь вай АллахӀ Делан герга буьйцуш беш болу гӀазотна. Дала вешан нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, бусалба а долуш, хӀокху дуьненан дика масал а долуш, дуьненан, эхартан Дала декъана диллинчарах дойла вай нохчийн къам. Таханара къамел вай доьзна ду, тӀаккха вай нохчийн пачхьалкх Ичкери юкъахь боьхна болу барт, декъадалар, оьгӀаздаьккхар, сийдош-даьккхар, ледарш-даьккхар, хӀоьттина долу хьал дуй. Иза, Дала мукъ лахь, вай тахана саца а дийр ду. ТӀаккха и лелош берш муьлш балахь дарий, тӀаккха уьш совца а дезар бу. ТӀаккха кхидӀа а хӀара эцна аьтташ даьккхина, хӀара вай, Дала мукъ лахь, ца леладай дагахь а ду. Цундела цхьана агӀор тахана правительство, вукху агӀор дуй, президиум, Идигов, правительство аьлла, Закаев, парламент аьлла, Саралепов, кхийолу цхьа хӀун яздина, Кавказское единство аьлла, кхийолу тобанаш дуй, дукха чӀогӀа дуй, аша тахана вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна тӀера галдаьккхина, шайн боьхна болу барт, шайн оьгӀаздовлар, тӀаккха де-дийне мел долу, дукха вовшийн ца дуьйцуш хӀума дац, ледарш даьккхина, вай хьалакхуьуш болу тӀаьхьалонна дукха чӀогӀа ирча масал ду, тахана ваха долуш гойтуш дерг дуй. Холчу хӀоьттина тӀемалой, хӀокху некъа тӀехь тахана а дуй, къа а хьоьгуш, шайн синош ваха дихкина, шайн меженаш болу, шайн догӀмаш, массо хӀуманаш а болу Ӏаш болу дуй. Холчу хӀоьттина нохчийн къам, хьалакхуьуш болу тӀаьхьало ду, молодёжь. Цундела тахана хӀара хьайн-хьайнга ловзадойдур долуш дац, шен-шена хетарг дуй, хӀара цхьаммо цӀера дена хӀума дац, хӀара личный хӀума дац, хӀара вай нохчийн къоман бух бу, бух тӀехь ша вуй хууш, ша мила-мила ву а хууш дуй. Ца доьхку хила гӀерташ. Ша верг ша-ша цхьаъ бен вац, и должность, и даржаш хьа а лаьцна дац, вовшашца цхьаьна дац дуй, некъ дӀа а ца бойтуш дуй, хӀара гена далахь, вай тахана мостагӀаш дуй, разделяй и властвуй аьлла, вовшийн чуьрчу дахана доккха зуламе тӀедер долуш ду, цундела тахана вай сацор ду. Тахана правительство, иза хила езаш, правительство, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин, цу тӀехь тахана низам дӀа а хӀоттийна, коалиционный аьлла дуй, коалиция создать йина, правительство Чеченской Республики Ичкерия. Цхьа Закаев, Идигов Ахьед, Идигов Ахьед хьекъал долуш, кхетам болуш, дукха чӀогӀа некъа тӀехь къа а хьоьгуш, хьавеана, тахана а вогӀуш ву. Вуха Саралепов, иштта кхечу цхьацца агӀор да а луш верг. ХӀун дан деза тахана? Немедленно тахана са ца йинарг оьгӀазнуш. ХӀунда аьлча саца яц, сацо езар ю, однозначно. КхидӀа а нохчийн къоман ловзарш, нохчийн къоман тӀехь шен хета-хета ду, хӀара шен чохь лелор ду лелочо, шен цӀахь, шен чохь, шен хӀусамехь. Амма махканий, халкъаний, хӀокху диъ бӀешар чохь дуй, шен синош дӀа а луш, къонахий вахийна, тахана шен синош дарий дуй, бӀе эзаршкахь, царна тӀехь лелор дац, я лела а дуьйтур дац, цхьана дерг дуй. Цундела хӀун дан деза дуй? Коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкерия создать, эцу юкъахь Закаев, Идигов, кхин верг дуй, коалиционный, и правительство хӀоттийна. Эцу юкъахь дуй, по бутт баьлча далахь, шайна юкъахь харжа а хоржуш, исполняющий обязанность правительства Чеченской Республики Ичкерия аьлла, вовшийн контроль йолуш, вовшийн гал волчохь дуй, иза гал ца вале, контроль, вовшийн аьтта а долуш дуй, вовшийн гӀо а деш дуй. ТӀаккха цу тӀехь чӀагӀдина хӀара вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша даллалца, тахана и коалиционный правительство Чеченской Республики Ичкерия аьлла, дӀахӀотто деза. ХӀунда аьлча вовшийн дӀасабаха-баханчохь дуй, хӀунда аьлча хӀара правительство яа яц, хӀорш Ичкери яа яц, хӀорш бакъ бац, хӀорш гӀазкхаш дуй, бохбер бу, хӀорш хӀун динарш бу, хӀорш нохчийн пачхьалкх Ичкерин ямарт бу бохуш, хӀара дуьне дилла даьккхина, хӀара дуьненан пачхьалкхаш дуй, Уьш кхардехна. Тахана наоборот дуй, цхьа агӀор Закаев дуй, ваханехь цхьана встрече, тӀехь ву кхара дуй, хӀунда аьлла иза хӀара а ву, важа а ву, къаьхьа де, иза ву а вац, иза вахкийла олий дуй, и хӀумаш долу ду. Вукхара Идигов дӀавоьрца дуй, вукхара то же самое, иза ву а вац, хӀума а дац олий дуй, и долу ду. Вукхара Дилор Сарралепов цхьа ала варча, иза долу ду. Кхин верг, кхин верг, тӀаккха кхуьнан хӀун хуьлуш ду? ТӀаккха хӀара дуьне а вай дӀадоьрзур ду. ТӀаккха цхьанне правительствон дуй, вай цунна лело луур дац. ТӀаккха вай мостагӀашна ом бан а ца оьшуш дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, тӀаккха кхидӀа дӀаялур яц, неӀарш дӀавоьдучул тӀаьхьа. Цундела кхидӀа вай сацор ду, и коалиционное правительство Чеченской Республики Ичкери, эцу юкъе немедленно тахана вовшах а кхетта, шен-шен дерг вовшийн ала а волуш, гал волуш верг дуй, саца а веш, аша вовшийн юкъахь ца хилча, муха сацор ву, аша муха низам хӀоттор ду? Нагахь санна дуй, аьтту шай-шай болу ницкъ дуй, задействовать бина, шай-шай йолу связь задействовать йина, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна дуй, дӀахӀитта деза. Цхьана агӀор тӀаккха Идигов дуй, шена йоьвзуш шен агӀор, массо а агӀор дуй, араваьлла дуй, поддержка еш, вукху агӀор Закаев араваьлла, цо вукху агӀор Салепов хир, важа хир, кхидерг, массо а агӀор, сайн агӀор, аса а сайн далуш дерг, по сегодняшний день даа деш, язъеш, кхайкхамаш еш, даккха Дала мукъалахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо иштта дуй, оха тӀехь Дала лоцуш лаьтташ ду хьал. Эцу некъа тӀе а даьхкина дуй. Вовшийн и агӀо а йолуш, кхара оьгӀаздийлар, аьтта даьккхаш, ледарш доккхуш дуй, къамелаш, мила валахь шен уллерниг заза а вина, эцу тӀехь дуй, дӀагӀар ду, иза тахана дуьйна дац. ХӀара порядок вай хӀоттор ю, Дала мукъалахь. ХӀара порядок ца хӀоттош ю. Шен меттиг, шен цӀахь ваха а вахана, шен цӀахь цо лелор ду, амма лелор дац нохчийн къоман тӀехь, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна тӀехь ду, Дала мукъалахь. Нохчийн пачхьалкх Ичкери церкиш хила а бац, нохчийн къоман тӀехь паччахьаш, тахана ша вик ша-ша бен, ва а вац аьлла, названиш кхоьхьуьйту, и даржалш бахьана, и дозанаш бахьанехь, хӀара дуьне а цхьана вайн дуьхьал даккха дерш хӀума ду хӀоттийнарг дуй, разделяй и властвуй бохуш, мостагӀчун дуй, и аьтто луш дуй. Цундела, тахана Дала мукъалахь иза хир дац, хӀокху цхьана батт юкъахь дуй. Закаев, ахьа, Идигов, ахьа, Саралепов, ахьа, кхечо а дуй. И коалиционный дуй. Кабинет министров, исполняющий обязанности дуй, шайна юкъахь билгал а воккхуш дуй. И создать йина, вовшийн гӀо а деш. Мел йолу связь задействовать йина, дӀаваханчохь, да, хӀара тхан таг ву, тхо ца Ӏар ду, тхан нохчийн пачхьалкх Ичкери мерша а ю бохуша, тахана вай ваьш маршо хьаяккха езаш ю. Тахана санна вай исторически АллахӀ Дала аьтто белла зама кхеччийта езаш аьлла, хӀокху дуьненан массо а неӀарш хьайиллина вайна. Америкехь, Европехь, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхаш дуй, ООН юкъахь, Совет парламент Европы, эцу юкъахь дуй, тахана хӀоьттина долу хьал шен заманна дӀа ца нисдича, кхарна тӀехь хир ду. Эцу Украинехь тахана дуй, церан Ӏедало, церан правительствоно совместно беш болу болх дуй. Барт болуш, низам болуш, массо а неӀарехь шайн гӀуллакх чекхдоккхуш бу уьш, шаьш чӀагӀбеш бу уьш, шайн бух чӀагӀбеш бу уьш дуй. Шайн истори чӀагӀъеш бу уьш дуй, шайн независимость массаьрга а хьаъа гӀо а ду, хӀунда ду, эцу бартана цхьаъ хилла дӀахӀоьттина, бекъабеллачара дӀайса и дита а дитина, тахана цхьаъ хилла вовшийн низаме баьхкина дела. Цундела тахана хӀара вай исторически уггар решающий йолу хӀокху замана тахана необходимо дуй, и коалици создать йина, правительство дуй, дукха чӀогӀа цуьнан сий ларам дуй, иза дӀа а хӀоттийна дуй. Исполняющий обязанность дуй, юкъахь, иза билгал а воккхуш дуй, кхо бутт бегаш далахь шайна юкъахь дуй, иза билгал а воккхуш, хийца а хуьйцуш, цуьнан поддержка тухуш, вовшийн массо а маьӀӀе, неӀаре дуй. ХӀара къамелаш саца а дина, цхьа де дуй, и Дала ца долуьйтуш дуй. Эрна, хӀора дийнахь вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин дуй, ООН-ехь кехаташ принять дина, ООН-ехь дуй, хӀунда аьлча гӀо дийр ду аьлла, Совет парламентехь кехаташ принять дина, вайн тӀаьхьа йина йолу геноцид, Вай независимость признать йийр йолуш дуй? Вай нохчийн къоман тӀехь дуй, латтийна долу дуй, гӀазкхиш цара оккупация, тӀаккха йо, агрессия, и мел долу хӀуманна тӀехь бохуш дуй, уьш чулуш дуй, хӀора денна иза кхаънаш хила безаш дуй. Америка Сенат, тӀаккха йо, Конгресс дуй, церан правительство, иштта и болх беш дуй. Тахана иза нехан массала дӀагӀиттина нах болуш дуй. Уьш хьан ца бовлуьйтуш, тӀетаьӀӀина дӀабахийта безачохь, аша тахана, наоборот, цхьа стаг цхьа дӀа ваха ваханчунна тӀехь массо а дуй, хӀара ваха вац, хӀара, муха олу дуй, цхьа халкъо цхьаммо признать деш хӀума а дац, хӀара шегара лелаш бохуш, аша тахана дӀадаха дуьйцуш дац дуй. Цундела, Дала мукъ лахь, тахана вай саца дийр ду, хӀокху тӀехь аша барт, хӀокху цхьана барт чохь, шу вовшах а кхетта, шоьга цхьаьнгге Ӏуьйра по отдельно къамелаш, вай массара къамелаш дина, вай массарна дика хаьа, арабаьхкина болу некъ шадерг дуй. Тахана дукха бераш ду соьга долу, дукха тӀемалой, дукха кӀентий, холчу хӀиттина, дукха чӀогӀа Делахь ма аьтта даьккхина цара, Делахь ма хьашт доцург ду цара вовшийн дуьйцуш дерг, Делахь ма мостагӀаш ду, тахана оьгӀазбаьхна цара бохуш ду. Тахана Францера ву Ӏийса Ахьед. Кхин хьатоьхна соьга дуй, дукха хан йоцуш. Дукха чӀогӀа холчу хӀоьттина, Делахь хьенех дуй. ХӀара шена дукха болчарна, хӀара инзаре ледарш долуш дора хьал, барт боьхна дуй, вовшийн дуй, оьгӀаздаьккхина, хӀун дита баьлла, Делахь вистхили ахьа а дуй. Иштта хьаечу кхечара, кхузахь, массалахь соьца болчара дуй. Цундела хӀара ловзарш дац, хӀара ловзарш леладойтур дац, къоман тӀехь дац, вай нохчийн пачхьалкх иза шена-шена ша-ша бен ван а вац бохуш дуй. Шен чохь хир ву ша верг, халкъана маршо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин даггара Делан дуьхьа воллуш верг, шен амбицеш, и даржалш, и хӀумаш дуй, эццахь дӀа а дой, коалиционный дуй, вай кабинет министров дуй, создать дина, аша тахана хӀокху цхьана барт чохь вовшах а кхетта, кхин йоккха заман чохь дуй, вовше осал дош ца хозуьйтуш, вай хьалакхуьучара, вай къоман дуй, вайх дика масал гойтуш дуй. И дика масал дуй, вай къонахий шайн синош дӀа а луш дуй, латтийна дуй, и лардеш дуй, аша довлахь дойр ду, ца довлахь нагахь санна дуй, хӀара некъ вай дӀабахьалур болуш, бахьа меттиг йоцу къонахий бу, хир а бу, хир бу, Дала мукъ лахь дуй. ХӀара бен ваьций, и бен ваьций, хӀара ца хилча бохуш, и къамелаш ца юьйцуш дуй. Тахана бу дера, тахана дукха кӀентий бу дуй, хӀара оьгӀаз дуй, аша даьккхина долу, оьгӀаз аша болу бу барт, эцу юкъахь дуй, дацара, муха олу, тахана и лаца луш дуй, эцу юкъе ца гӀоьртуш дуй, шаьш шайн ма гӀур дуй, дӀа а хезча бохуш. Цундела тахана хӀун яхь дина, Кавказский единство бохуш цхьана агӀор, хӀокхуза, и дукха хан йоцуш веана, сан гергара волуш ву иза, ши кӀант волуш, Жамбулат. И ву цхьана агӀор дуй, Кавказский единство, хӀун яхь правительство яхьара, вац туда-сюда, шаьш схьа а ду бохуш дуй. И нийса некъ бац. Цундела тахана Жамбулате боху дуй. Ахь тахана отдельно, вогӀун, цхьана кхечанхьа и агӀо лелийча кхана Ӏуьйра вай нохчийн пачхьалкх Ичкерина, хӀан-хӀа, уьш бац, хӀорш бац, цхьа а важа дан дац бехчи, хьуна тахана шун тобанна цхьа жиммал цунах пайда хиларх, кхана Ӏуьйрина нохчийн къоман, нохчийн пачхьалкх Ичкерина доккха зе-зулам хир ду. И саца а дай, это коалиционный, ву иза, создать, вай дӀа ма ваьттина кабинет министров лацалуш ду, хаза гӀо а деш, накъосталла а деш, массо а кхийолу тобанаш ду, шайн низаме а даьхкина, нохчийн пачхьалкх Ичкерина низаме догӀур ду шу ду, шадерш. ХӀун яхь дина, ву иза Горский республика, хӀун яхь дина, Кавказский един, хӀун яхь дина боху, нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахазийта езаш цхьа, и хӀумаш дуьйцуш аса тахана латтош ду, и дӀа ца хазийта, хӀо диъ бӀешар чохь вай деш долу хӀума. Вай цӀа веш нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, хӀо дуьнене признать дайтина, тӀаккха далуш долу гӀо дийр ду вай, Дала мукъ лахь, горский долу къаьмнаш, кавказский долу къаьмнаш лулахь тешнахь дуй. А тахана вайниг дӀахӀоттийна а доцуш дуй. Вай иза боху а дитина, кӀела хӀун яхь дина бохуш, вай дӀахӀоьттича кхана Ӏуьйре уггар хьалха эцу республикаш вайн тӀе дацара тахана санна дуй, муха олу, тӀехьохур ю. Цундела вай импери карара долу гӀерташ ду, хӀун яхь дина Эмират, хӀун яхь дина Горский республика, хӀун яхь Кавказский, хӀун яхь дина, мин яхь динарш, и хӀумаш дуй, нах ца кхеташ бац, тӀемалой ца кхеташ бац. ХӀокху нохчийн пачхьалкх Ичкери тӀехь дуй, хӀара хӀуманаш дацара, декъадаларий я, хӀара цхьа и путаниций я, цхьа муха, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, и хьабохуш болу, хӀокху дуьненна дӀахазийта дезаш дерг, тӀера дӀадаккха дезаш долу хӀуманаш, уьш дӀа а далий дуй. И вай ма-аллара, коалиционный дуй, правительство дуй, Чеченской Республики Ичкери дӀа а хӀоттий, массо а цига чу а гуллой. Дала ма оха а хӀо а деш, тергало а еш, контроль а еш, Дала мукъ лахь вай цхьаъ барт болуш, я дӀагӀур ду, я хӀара сацор ду. ХӀара сацо вай цхьа а проблема яц, Дала мукъ лахь. Вай порядок хир а ю, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, иза не просто вай дуй тахана, хӀокху дуьненан маршо а ларъеш дуй. ДӀакхайкхам шаьш олу-олучохь ала, передовой лаьтташ ма ду вай дуй 400 шар чохь. ХӀокху дуьненан масал гойтуш, хӀокху дуьненан дуй, хьалха и маршо а ларъеш, вай къийсаде лаьттина, йо Россия империя зла дуй, истори ма ю дуй, и хозуьйтуш дац, и олуш дац, и муха олу дуй, мы вас унядим-минядим бохуш дац, требовать дан дезаш ду. ХӀунда аьлча вай санна бакъо тахана цхьана де йоцуш дуй, вай дитинчун тӀе а деана, хӀара дуьне а цхьа вайца дӀахӀоттийна ма ду АллахӀ Дала, и гуш дац тахана. АллахӀ Дала шайн хьол хийцалц, хьал хийцалур дац бах. Ша барт болчохь бен вац бах. Барт бу АллахӀ Дала, Делан дуьхьа и бакъ лелачун дуй. Цундела тахана аса дӀабо бохуш долу къамел аса сайгара дуьйцуш дац. Тахана халкъ, махка, тахана къонахий, кӀентий, тӀемалой, массо а тахана цӀарах ду. ХӀунда ду хьуна аьлча, тахана холчу хӀоьттина бу. Тахана дукха чӀогӀа дуй, дацара, гатбелла, муха олу дуй, уже настолько дуй, опасная ситуация хӀоьттина. ХӀунда аьлча и кӀентий тахана хир хадо, хеттачул тӀаьхьа тӀаккха эццахь дуй, оьгӀазло тӀаккха хир ю. ХӀунда аьлча нохчийн пачхьалкх Ичкери ловзуьйтур яц цхьаммо дерг дуй. Шена хетта-хеттарг, шена луъу-луъург юкъа а къуьйсуш дуй, дацара дуй. Тахана дӀадоьдуш хӀума а доцуш, вовше, хӀара а вац, иза а вац, иза а вац бохуш, и муха Ӏовдал прикидываться деш дуй. Нах бацара тахана аша, муха паргӀат болу, нах маьрша болу, вай пачхьалкх маьрша йолу агӀор дӀахӀоттош, цу тӀехь дӀадаха дуьйцуш хӀума дац. Цундела тахана, Дала мукъ лахь, вай шестой тӀедогӀу сентябрь ду. Сентябрьна вай хаза и барт хила, низам тӀе а дехкина, кхин дӀайоккху заман чохь хӀара бен вац, хӀара бен ва, и бен дац бохуш, и хӀара паччахьаш, и вуй, я царский, и цхьа ша бен бохуш долу хӀуманаш дӀа а даьхна, коалиционное правительство создать дина. Эцу юкъахь низам а хӀоттийна, эцу юкъе дуй дакъа лоцург, дукха чӀогӀа проверенный, цӀена шен нохчийн пачхьалкх Ичкери ямарт хила а воцуш дуй, и ларбеш, хьабохуш болу кӀентий хаза дакъа а лоцуш дуй, дӀахӀотто деза. ХӀокхуза 6 августа вай день Победы дуй. Дийнахь дуй, Сайдамин Ибрагимов ву массаьрга а кхайкхам беш. Аьлла долу хьажа. Вай тахана хӀокху дуьненна дӀагайта дезара вай барт хилар, тӀаккха вай ваьш маршо некъа тӀехь хилар, вай день Победы хилар, атта хир дара шена бохуш дуй. 75 шо а кхаьчна дуй тахана, воккха, муха олу, дукха чӀогӀа мукъаш воцуш дуй, лелаш ву иза дуй. Тахана цо и кхайкхам беш чохь дуй, хьагулъелларг вац, несколько десяток стаг бен. ХӀунда вац хаьий шуна? Аша тахана ца хилийтиний дела. Шу дара уггар хьалха цигахь тахана, шайн тӀехь мел хӀоьттинарг, шайн чуниг ша верг эцна, и байракх эцна дуй. Уггар тхо ду хӀара бохуш дуй, лелаш долу, уггар хьалха цига латтийша, эцу Сайдамин Яралов. Цундела дац цара, жинчул тӀаьхьа хӀун до, день, 6 сентябрь, День независимости. Массара шаьш баккъал Делан дуьхьа а далахь, маршо некъа тӀехь а далахь, нохчийн пачхьалкх Ичкери некъа тӀехь а далахь, ша верг дуй, эцу дийнахь дуй, Сайдамина кхайкхам а бина, цо и кечам бийр бу шуна, и кечам бинчул тӀаьхьа шайн тӀехь мел верг эзаршкахь ара а бовлий, байракх а айбина, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери юй, вайн День независимости дуй, День Победы дуй, вайн тӀехь дукха чӀогӀа къизалла латтийний, и дӀа а гойтуш, и кехат чу а луш дуй, аша тахана дӀагайта деза. Цхьа несколько шо хьалха дуй, Францехь цхьа кӀантана тоьхна аьлла, массо а Европера машинашкахь, бӀеннашкахь, эзаршкахь арабевлла дуй. Шаьш дуьтур дац, нохчичун муха тухур дара аьлла, ша верг араихкина, эхь де хӀоттийна, цхьа агӀонаш елира. Цхьана кӀантана тоьхна аьлла ду, масала. Тахана вай халкъана тоьхна гӀазкхаша. Тахана вай халкъ чистина цара. Тахана вай около 350 тысяч дуй адам дийна вахьадиллина цара, около дуй 40 чем-то тысяч бер дийна вахьадиллина цара, тӀепаза дайина тахана десятками тысячами вай мехкарий, вай вежарий, йижарий бу тахана дуй, кӀентий. Тахана оккупаци, агресси йина дуй, дукха чӀогӀа къизалло сий дайина лаьтташ вай хьал махкахь ду дуй. Тахана хӀунда дац шу, аша цхьаьна бах, вай махкана тоьхна, вай махка цистина болу гӀазкхаша дуьхьал дуй, яхь, къонахалла, доьналла дуй. Ша верг иштта дуй, дийнахь сан ара а валий, массо а Европера гӀаланашкара дуй, вовшах кхетий, Сайд-Амин Ибрагимовс гулам бечохь байракхаш айбий, аша гайта къонахалла и ю шуна дуй. Аша цхьаьна тоьхна алийла хин, эццахь видимость хӀоттар, эццахь чекхдолуш дац иза дуй. Цундела тахана вай цхьаъ хила, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршо байракх айба а айбина, Дала мукъ лахь вай чекхдевр ду, Дала мукъ лахь АллахӀ Дала вай эхто бора, хӀара аса тахана дина долу къамел дуй, дӀахузийла аса цӀераш яьккхичаьрга дуй. Нагахь санна, хӀара дӀа ца хезий, хӀара хьал дукха чӀогӀа дуй, пашаттаца дина ду шуна дуй. Дукха чӀогӀа реза болуш, соьца берш дукха кӀентий, дукха вай махкара тӀемалой, дукха чӀогӀа дуй, холчу хӀиттина лаьтташ хьал ду шуна. Телевизор чу ваххуьйш, аша вовшийн дуьйцуш долу къамел шайн уллехь болчаьрга, и шайн спикерш сацадайта дуй. И оьгӀаз къамелаш вовшийн дуй, ма дайта дуй. И мила валахь а лаций, шен метте ваха а ве, хӀунда аьлча и питана, и зулам, и оьзда доцуш, гӀиллакх доцуш дуй, нохчийн къоман юкъахь дуй, доцуш долу хӀумаш дуй, деш долу, иза вай дикачу балахь араваьлла вац. ТӀаккха Дудаев семья дуй, Масхадов Асланан семья ма йийца дуй. Уьш шайн къонахий а болуш, шайн доьналла а долуш, шайн синош дӀа а делла, историяхь шайн цӀе а йолуш, къонахий а болуш дуй, чекхбевлла кӀентий бу. Церан доьзалш тахана а дуй, дукха чӀогӀа дуй, сий-ларам чекхбовлуш бу дуй. Шайн дайша ларбина болу некъ ларбеш. Тахана Асланан кӀант мила Анзор дуй. Цуьнан цхьацца дацара ницкъ бина, цӀахь берш тӀетаьӀӀина тӀе цӀа агӀор дуй. Вукху агӀор, хӀу иза, ца дуьйцуш хӀума доцуш дуй. И сий доза ваккха гӀерташ, и аьтта ваккха гӀерташ, и аьтта хеташ дуй, цхьа хӀумаш дуй, цу тӀехь лелош дуй. Эхь ца хета дуй, тахана и къамелаш деш верг мила верг сацам ца лоруш дуй. Шайн уллехь верг дуй. Вай, тахана шен, тахана ша цхьаъ бен вацахь дуй, шен ден сий деш, хьо нохчийн пачхьалкх Ичкерин сий деш дуй, шен са вахьадиллина, къонах волуш, шак волуш кӀант ву иза а дуй. Сий де вовше, ларам бе хӀокху некъехь шен синош вахьадехкина чекхбовлуш болчеран. Аша тахана аша и ца дахь кхана тӀехь хир ма ду вовше дуй. Тахана аша хӀинца хьалдаьккхинарг личный интерес ю. Ша-ша бен вац моттийла, ша-ша и даржал дӀа ца эца, эца тӀехь хьайрдевлла ду. Цундела тахана хӀокху батта юкъахь дуй. Суна схьаийза Закаевна аса бохуш дерг дӀаяза, тӀаккха Дала мукъ лахь, Идиговна, тӀаккха вукху сарар шен-шен дуй. И создать де, дӀа а хӀоттийна, цхьаъ хила. ХӀара вайша доцуш, ша долу кхидолу хӀумаш дӀа а деш, эццахь галволуш верг, цигахь нагахь сан правительство нийсо еш воцуш верг, ала а волуш, вовшийн дагахь саца а веш дуй, и коалиционный дӀаяхьа йиш ю. А личный хӀара шен ю аьлла волуш верг, мел валахь вай сацор ву. Цундела эццахь тӀехь сецца дӀаделла ду шуна дуй. ХӀара кассет аса тахана деш долу къамел тӀемалошка массаьрга а аса дӀайса доуьйтур ду шуна дуй. Соьга хьаетташ хӀара къамел дӀахьара, вистхилахьара бохуш дуй. Дукха кӀентий, хӀокху некъа бала беш, сагатдеш берш бу шуна дуй. Цундела АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла, Дала вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, эцу тӀекхуьуш волу стаг дуй, оцу дуьненан, эхартан гена воккхийла и мел валахь дуй. Дала ямарт верг, ешбетта верг вай гена воккхийла, АллахӀ Дала лардойла, АллахӀ Дала вай дуьнен чохь баккъал Делан дуьхьа долуш, бусулба а долуш, нохчи а долуш, хӀокху дуьненан масал а долуш, дика къам а долуш дуй, ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонна чекхдевлла, эцу тӀаьхьало баккъал а дуй, сий-ларам дӀакховдийла Дала аьтто бойла вай. ТӀаьххьара дӀадерзош эр ду ас вай хьалакхуьуш болу кегийчу нахе, мехкарий, вай нохчийн къоме. Са ма гарде, жен дӀа ма долу, хӀорш, вай цхьа проблема йолуш хӀумаш дац, барт хир бу, низам хир бу, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо, байракх айбина а ю, къонахий болуш бу, хир бу, хӀара дуьне дахар мел ду. Дала мукъ лахь, сий-ларам а болуш, шу массерий, вай массерий, Дала мукъ лахь, вай тӀаьхьалонан, тахана аша шаьш долу долчохь академиш, аспирантураш, университеташ, институташ йохуш дуй, тӀаккха научный агӀор, юридический агӀор, медицинский учителяш дуй, экономи, финансы, банковский, массо а агӀор дуй, дипломатический, дукха чӀогӀа Ӏилма хьаоьцуш, хӀокху дуьненан правительствеш юкъахь долуш, парламент юкъахь долуш, ООН, массанхьа белхаш дӀа а хӀиттий, тӀе таӀӀий, и шаьш, и дакъа лоцучохь, эцу пачхьалкхашна дика масал гуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маршо байракх кхуьйгуш дуй, тахана и сийлахь дӀахӀотта дезаш ду шуна. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла шу дуй. АллахӀ Дала эцу Ӏилман чӀагӀдина, дӀа а хӀоьттина, вай окопаш, вай блиндажаш чохь хьегна долу къа, вай эцу шелонах мацалла шаьш хӀаллакдина, дӀакхоьхьуш тиссина къам дуй, и диц ца деш дуй, шу маьрша хилийта, шун дезаш, шу хӀокху дуьненахь сий-ларам болуш дуй, къам хилийта дуй, вай тахана Делан дуьхьа, эцу бусулба дин, нохчийн къам маршонна дуй, вай вахьабилинарг некъ бу, АллахӀ Дала цу тӀехь чекхдолу вай Дала аьтто бойла дуй. Дала, веза волу АллахӀ Дала, тахана кхета а кхетта, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь посольстваш йолуш, консульстваш йолуш, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ признать дина, и къобал дина, хӀокху дуьненан и маршо дуй, дӀа а кховдийна, декъалдина чекхдолу Дала аьтто бойла вай. ТӀаккха и кхидолу къаьмнаш, Ӏуьйра хӀун яхьа дина, названеш дӀахоуьйла, юха тӀаккха а бара ас, нагахь санна, кхана хӀун яхьа дина, цхьа название а кхоьллина, цхьа объединение, кавказский хир иза, я горский хир, я кхин хир аьлла. Вай, наоборот, эцу империи, эцу юкъара довла гӀерташ, ваьш маршо кхуьйсуш долу, тахана эцу хьоле вай довлахь, кхана именно эцу республикаш дуй, эцу гондахь, эцара уггар хьалха шай-шай интерес хьалха ма елли, вай нохчийн къоман дукха чӀогӀа зе, дукха чӀогӀа вовшийн оьгӀазлуш, дукха чӀогӀа иза хир ду, галдаьхкина дуй. И хаа хууш, и ца хилийта дуй. Вай нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьккхина, тӀаккха вай дахар мел ду, лула кертахь ма леладара, гӀиллакх долуш, гергарло долуш, далуш долу гӀо а долуш, санна накъосталла деш, вешан пачхьалкх кхиа а еш, дика масал гойтуш, вай чекхдевр ду, и вайн некъ бу, эцу тӀехь и ларбан беза, иза бохуш верг эцу тӀера дӀаволуш мила вала, вай нохчийн къоман кхана дукха чӀогӀа иза зуламе хир ду, и кхетар деза ду. Дала аьтто бойла вай, юха тӀаккха шаьш долу долчохь тахана, и вай создать дина коалици вовшах а кхетта, шаьвилла дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан массарах шен-шен болу ницкъ задействовать бина дуй. Идигов эцу агӀор дуй, и Алла ю Дудаев. Дукха чӀогӀа дуй, хьекъал долуш, кхетам болуш. ТӀаккха и Алла Дудаев цуьнан хӀокху дуьненахь Жохар вай Дудаев вевзаш, ткъа и цуьнан хӀусамнана, тӀаккха кхин массанхьа ларам болуш ю. Как министр иностранных дел аьлла, и мел долу гӀуллакх тӀедохьуьйтуш, йиш хуьлуьйтуш, и принять деш, тӀаккха хӀокху юкъахь шен заман, хӀокху меттехь бен пайда муьлхха шера хир бу, хьаьнгара хир бу аьлла, и нах дӀа а тоьттуш, уьш бех ца беш, наоборот дуй, тахана кхин а чӀогӀа дуй, аьтто а беш, тахана уьш хилар, тахана уьш вай хӀокху некъа тӀехь лардеш хиларна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш, сий-ларам болуш хӀума дан деза. Иштта нагахь санна цуьнан и лелор далахь, нагахь санна могушаллица кхечу агӀор яхар яр дуй, эцу агӀор хьо и агӀо пайденна хир ю, иза хаа деза дуй. Иштта кхин берш дуй, эцу юкъахь вай массо а пачхьалкхаш дуй, дӀай-са а бахана, цхьадахьа тхо хӀокхузара хӀара элира, хӀокхуза хӀара сечира а ца бохуш, именно каждый пачхьалкхехь билгалваьккхина, эцу хӀора пачхьалкх правительство, парламент дуй, тӀаккха конгресс дуй, сенат дуй, массо а меттигехь дийнахь, буса а лаьтташ стаг хила везаш ву вай. Байракх а бина нохчийн пачхьалкх Ичкери кехаташ чулуш, принять дуьйш, встречанаш еш. И бу вай болх, и бу вай толам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу тӀехь барт болуш, низам болуш дуй, чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. АллахӀ Дала веш маршонца дуй, веш нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, даймахка маршонца дӀа а тоьхна, хӀокху дуьненан тӀе массанхьа дӀасалелла нохчийн къам цӀахь берш аренда бо, веш маршонца цӀа а дирзина, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, сий-ларамца къам барт болуш, и хаза гӀиллакхаш нохчийн бусулба дуй дӀа а хӀиттийна, гергарлонаш долуш, Дала декъал дина, чекхдолу Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала царна бу. Ӏалигуьр маршалла, АллахӀу акбар.